Selamat pagi Bu. Pagi sus. Perkenalkan, saya Ibu Anggreni, perawat yang bertugas di ruangan ini mulai dari pukul 7 pagi sampai pukul 12 siang nanti. Boleh saya lihat gelar identitasnya Ibu? Dengan Ibu siapa? Ibu Mita. Boleh sebutkan tanggal lahirnya Bu? 31 Januari 1979. Ya, sudah betul Ibu. Jadi tujuan saya ke sini untuk melakukan fisioterapi dada terhadap Ibu dan juga melatih batuk efektif. Dikarenakan Ibu ada dahak ya Bu, yang susah dikeluarkan dari dalam tubuh Ibu. Untuk waktunya kurang lebih 10 menit dan tempatnya di sini saja. Apakah Ibu bersedia Bu? Siap, bersedia. Apakah Ibu penerawannya sudah cukup? Cukup. Saya tutup sampiran dulu ya Bu. Ibu, sekarang saya akan mendengarkan dada Ibu terlebih dahulu ya, menggunakan stetoskop. Tujuannya untuk mengetahui dahak Ibu itu di sebelah mana adanya. Dulu itu saya akan membuka baju Ibu terlebih dahulu ya. Mau dibantu atau sama Ibu? Bisa sendiri. Ya. Dah. Udah. Bentar ya Bu. Bentar ya Bu. Iya. Tarik napas Bu. Buangkan. Tarik napas, hembuskan. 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 Bentar ya Bu. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Tarik napas, hembuskan. Langkah selanjutnya saya akan melakukan pengecekan di punggung Ibu ya. Dan Ibu diharuskan untuk duduk. Bisa duduk Ibu? Saya bantu ya. Lagi ya Bu, saya bantu. Tarik napas Bu, buang. Tarik napas lagi, buang. Tarik napas, hembuskan. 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 Selanjutnya kita akan melakukan fisioterapi dada ya. Untuk posisinya saya bantu ya Bu. Bentar ya Bu. Ibu angkat tangannya. Peluk Bu. Bentar ya. Saya Bu, dibuka. Ibu boleh angkat dulu. Ibu, saya pasangkan ini terlebih dahulu ya. Iya. Saya mulai ya Bu. Iya. Dengan melakukan 10 detik. Ibu, apakah sudah enak Bu? Enak. Kekencengan tidak? Tidak. Ya. Ibu coba batukan Bu. Ya. Sudah bisa, Enakan. sudah enakan? Iya. Terlebih dahulu ya Bu. Iya. Saya pakaikan baju terlebih lagi. Iya. Udah ya Bu.
Selanjutnya kita akan melakukan latihan batuk efektif ya Bu. Nanti caranya Ibu tarik napas selama 4 detik, kemudian tahan 2 detik, lalu dihembuskan dengan bibir mencucu ya Bu. Apakah Ibu sudah mengerti? Nah, nanti ketika tarikan nafas ketiga, nanti Ibu jangan dibuang, tapi ditahan lalu dibatukan ya Bu. Siap. Pertama saya akan merasakan ini ya Bu, supaya tidak belepotan. Ibu pegang ini. Ibu, ini ada tisu, nanti ketika sudah batuk takut ada ini ya Bu, tersisa di sini. Kita coba ya Bu. Ya. Pertama kita tarik napas Bu. Tarik napas 1, 2, 3, 4, tahan selama 2 detik. 1, 2, hembuskan Bu. Lagi tarik napas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, hembuskan. Yang ketiga Bu, batukan ya Bu ya. Tarik napas Bu. 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, batukan. Sudah keluar Bu? Udah. Ibu. Saya bereskan ya Bu. Gimana Bu, enakan Bu? Iya. Minum dulu Bu. Sudah selesai, ibunya mau berbaring lagi atau seperti ini? Mau berbaring. Saya bantu ya Bu. Iya. Dan ini angkat. Udah Bu. Selalu tinggi ya Bu? Udah enakan Bu? Ada ini ya, kita. Iya, udah. Boleh angkat Bu? Sini ya Bu. Iya. Ibu, saya cuci tangan terlebih dulu ya. Rasanya sudah enakan? Alhamdulillah enakan ya, tanda keluar. Alhamdulillah ya Bu. Ibu, nanti pukul 10 saya akan kembali ke sini untuk mengecek keadaan Ibu. Nah, apakah ada yang ingin ditanyakan Bu? Tidak. Bagi Ibu, kalau tidak ada, saya pamit ya Bu. Assalamualaikum. Bisa, makasih Sus. Ya.